Non malom ke kopi apirthe si kemandetlo ma, kelang bidi judet sita langle puta un-edet. Kopilo ma ko? Facebook he ko. Apotlo Facebook ke? Itum akai akejoi nasi dambomlo. Nangli chininon, chininenon. Athema phone kedo pen kedo toyok lo, smartphone kedo pen TV kelang abang avedetlo. Lapen mo kevangjilang arni ke kopine ason nangpaklangpo anta chojok phlot, lapen anparta arloso ta enjok phlot tahai bon. Monit ano along ase kele. Facebook penta tangka longpo amat sarpimar aso kachiru hangkong sita isi a-content pinchongdet. Amat content abang ongthu varet. Nanglitum ta tutorial mate angdeng angdeng kethan bom a-video YouTube along bethe betha theklonglo ma? Non ke ilitum Facebook lapen YouTube along ajat ason a-video ta longlo. Lasonsi how to drink water, how to eat food, how to drive car. Lahai kadokave a-video abangke DIY, means do it yourself. Nanglitum search how to wear ethnic dress pulote lata YouTube, Facebook along longji. Lapen lapuson tutorial a-video abang Karbi atum ke avepinlang, nonsi first lang. Actually, latum henlo first lo. Dressing the undressed content. Well, neli lungsot kuru, lasi nangvanpiverlo kaita nanglitum aphan lamthe apuru. Ladies and gentlemen, welcome to the world biggest and the largest dressing room. No, no, kali, kali. Shopping mall kali. I'm talking about Facebook and Instagram. Aphrang ahut ke Facebook, Instagram kangpu ke friends akimi doma, komatne message nangkepi doma pusi itum kachelanglang. How exciting, right? Bonta non ke therak meme. Athe komatne a-dressing room along le keludun chok ason. Ahut pen ahut abangke matha duk titilo. Ne Facebook tong kelutlo ma, mate komatne aron ma CCTV si kelanglo lo. Non malom Facebook lapen Instagram along content kapaklang joipik. Nangli camera lapuson chibikoknon, athengno arjap lep mo. Bonta lapuson chingthang lep kali. Lason jo. Jongsi nangli lapuson klemlo putangte, you just create a masterpiece. Jongsi lapuson sopinso le klem putangte, no views. Pi apotlo? Athe nanglong degree ave. Arta le langdam pute 16 ta ave langbon. Bonsitame Facebook lapen Instagram along views kapelongji aphan abangke apekok arum chipaklo-etlo. Nanglo bo, latrine along phone chepondetpo, phone ber dam varet titi he. Nope, ne kali, la jo. Apo ang-i chepapo prup pen sai keklem kachepaduk pen kevanpi aphone. Apai bihek pen kacholana nahok det. Non malom la bihek asomar aphan an kecho ahut an ke phone bikok tha pute kroiji. Labangke ape ari kachingthang ahut anta camera pen. Getting ready for my cousin wedding. Lapu-an tangdet ke lang kachinglu ahut ta chepaklang pondet te. No, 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 no. Kopi asabon, kopi ashampoo si ke-use ma pu. MMS aphan, aphrang ahut ke MMS lo pulo tangte kapatu titi. Camera athengno kevang haiji kali, a-camera aphan anta ot haihelo. Bonta non ke athengno si chibi ponji. Jongsi komatne le laso dress kachingthang ahut. Oh, kalilo. Jongsi komatne le laso dress kaselam ahut thekdun lok pulote adai ta ketu nangji pu anlo. Bonta ladak bang suri suri monit kelang ke thang adai ave. Athe her wishes, her choice. Laso apotsi pulo ke Digital India. Jongsi nanglitum hem dressing mirror avedet pulo tangte nangli dress kachingthang ahut konatlo kachelangpo. Not to worry, nanglilong smartphone do bonte. Lapu-an kepang-e ke konane kedamji bon pusi kepang-e. Bonta kachepang-e chelon ma chelonle ma pu kachelangji aphan dressing mirror avedet. Jongsi nangli ta lapuson a-situation pholok pulo tangte lason klemdetlo. Nangli lapuson klemlo pulo tangte sonni akam chunpo. Isi abang ke content nangli rat aphan paklang longpo, hini abang ke nangli kachepangji ahut dressing mirror abang ri-ok plotpo. Lasi pulo ke smartphone ke smart pic. Pini bekok pen nangchingthang men vanglo te. La-an ta ning kangsamlo. A boyfriend si kepu bon. Nang pini pekok chingthang chelon pik ti pu. Lasi bang kachingthang dak peklanglo. Laso pen atum charidun longlo itum pini lapuson si chi-i nangji, pekok lapuson si kok nangji pu chinidun longlo. Akimi pu ke chinilo ti. Kachingthang tang nangpaklang ta chinilo akimi pu ke. Oh, blouse a-hook si nangpaklang. Kosonsi kepavur nangji ma pu. Lapen te kosonsi vamkok chekok nangji ma, lapen pini kedun nangji ma. Outfit akimilo pulo tangte chepaklang nangji, lapen itum ta akimi pulo tangte chepaklang titi. Chelon-o ma, chelonle ma pu ke arju nangji. Inut banghini monit aphan chot kali, bang suri suri aphan si karju nangji. Halaso kachelon kachelonle chepaklang dam ahut kachingthang ta paklang nangji. Facebook kaselam ahut, kaselam abangphu ta photo, video lahai kache-share ji aphan pusi bang kaselam chot. Bonta non ke lahai MMS ta che-share laplo. Aphrang phrang ahut lahai MMS kopane a bedroom video lo pulo tangte kache-share, mane Bluetooth pen che-share, che-share nang ho puji. Bonta non ke open for all. Facebook damnon, Instagram damnon, lahai ke free longlappo. Lahaihui a-reels lapen non neli kaselam a-reels akacheprek ke neli kaselam a-reels along abang ke nanglitum sitame nanglangdun long. Bonta halahai a-reels kaselam atum nangli asapak ardik dun joite adai tu nangkok tahai. Bang hajar ta keklem chon phro amat joike tendun kok. Content kaselam. Akejoi ke pu ke lahaihui chotlo. Ingho pen lamthe isi ningjeje pin ta wish theke wow, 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 wow. Jongsi neli ingho pen kaningje nangji alam dolang, bonta neli tingdet pulo tangte nanglitum nangjadet non. Pini video ke tangsi kangton pon iklo. I hope you guys enjoy it. Epakvet ape eri kachingthang ke aningkan ningkan ilitum do-i un-e, aningkan kali arni arui itum do-i un-e. Laso pen laso ape eri itum chesele nangvekji. Bonta laso kachesele kachevlog ahut video cheselam pen social media along upload nangne.